Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur. Kali ini saya akan membuat mesin penyedot tanpa listrik. Inilah bahan yang harus disediakan: kaleng cat metrolit merek Jiwai iklannya. Yang harus disediakan ini kaleng cat bekas, paralon ukuran pipa ukuran setengah atau 3/4 boleh, dan ukuran 5/8. Ini yang setengah untuk mengeluarkan, yang 5/8 untuk menyedot. Pertama, pipa dipotong kira-kira 15 cm. Sudah dipotong ya, kira-kira ukuran 20 cm. Sekarang potong yang ukuran 5/8. Sudah, ini dipotong 15 cm ya, sekitar 15-20 lah. Cara-caranya ini wadah setnya dibolongin yang di sini ya. Ini menggunakan yang paralon 3/4-nya pipa setengahnya nih, atas digelokangin di sini. Yang ukuran 5/8 ya, dilubangin di sini. Untuk mempersingkat, tidak perlu ini ya, di skip aja. Yang penting yang di sini dilubangin, dipakai dilem, nantinya dilem. Dan yang 5/8 di sini untuk pemasukan, untuk masuk air,